Avusau Manil Anuthai Damien Ayu Nhom Bukona Dail Tutul Phriya Chia Pramahathai Som Tandang Suon Damien Ayu Nauk Nong Vyaroka Prakni Ampi Pietha Phriya Puttasasana Tao Puttasasana Ni Mien Nay Sikhday Doj Matday Tao Puttasasana Ni Sam Dao Yuong ព្រះពុទ្ធរតនៈឬក៏សំដៅយកព្រះធម្មរតនៈឬក៏សំដៅយកព្រះសង្ឃរតនៈឬក៏សំដៅយកដល់រតនៈទាំងបីនេះថាជាពុទ្ធសាសនាឬក៏សំដៅយកអ្វីដតីក្រៅអំពីរតនៈទាំងបីនេះឬក៏អ្វីផ្សេងទៀតដែលជាពុទ្ធសាសនានោះហើយតើពុទ្ធសាសនានេះ ហបៃដោជាសម្ដែងព្រះអោនដល់មនុស្សម្នាទាំងឡាយកាន់យកឈ្មោះតែទៅក្នុងបរលោកណាគឺលោកដតីលោកខាងមុខមានឋានសួគ៌អិនព្រំយមយៈជាដើមឬក៏ពុទ្ធសាសនានេះមានតម្លៃជាសកលណាសម្រាប់ជីវិតមនុស្សរស់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះឲ្យប្រតិបត្តិ បានដល់ល្អក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្ននេះឬក៏យ៉ាងម៉េចណាសូមអ្នករៀបរាប់ឲ្យវុទ្ធានៅពុស្ដានៅក្នុងសិក្ដីដែលខ្ញុំក៏បានសួរសរុបនៃសំណួរដ៏វែងនេះតាមសំគួរសូមវិសាចនេបបិទ្ធព្រះមហាថេរៈដ៏ចម្រើនអ្វីទៅដែលជាព្រះពុទ្ធសាសនាតើរាប់ ទាំងព្រះរតនត្រ័យគឺព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃឬក៏ដៅយោអ្វីផ្សេងទៀតដែលជាព្រះពុទ្ធសាសនាដែលយើងគេទាំងអស់គ្នានិយាយថាខ្ញុំជាពុទ្ធសាសនិកមានន័យថាជាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាចុះព្រះពុទ្ធសាសនានោះតើហៅព្រះពុទ្ធសាសនាពីព្រោះកិច្ចបដិបត្តិ ពីតំបន់មួយទៅតំបន់មួយពីប្រទេសមួយទៅប្រទេសមួយយើងតែងតែឃើញភាពមិនដូចគ្នា100%ទេរហូតមកដល់ដំណាក់កាលនេះគឺព្រះពុទ្ធសាសនានឹងមានអាយុកាលរហូតដល់ទៅ2566ឆ្នាំហើយនិយាយរឿងមួយដូចជាអ្នកស្រុកបាត់ដំបងនេះ ខ្ញុំកណាបួសនៅតូចតូចឆ្នាំ9 ពី 9 3អីអ្នកស្រុកនេះមានលក្ខណៈរៀងប្លែកពីគេបន្តិចដែរជាមនុស្សដូចជាមិនសូវមាត់សូវកអីញឹមញឹមទាំងលោកទាំងប្រសាទតែទៅដល់ថ្ងៃប្រោចប្រដោយលេងនិយាយហ្នឹងមិនសូវល្អូច្រើនប្រហែលជាអាចជាទំនាប់ជាទំនៀមជីវិតជារបៀបរបប រស់នៅទឹកដីនេះវារៀងធំដែលមានស្រែច្រើនមនុស្សរស់នៅទូលាយអញ្ចឹងចិត្តហ្នឹងក៏ដូចជាមិនសូវជាច្បុកច្បល់ខ្លាំងណាស់ណាច្បុកច្បល់ដែរតែដូចជាមិនសូវខ្លាំងដែរអញ្ចឹងទៅឃើញការរស់នៅអ្នកស្រុកនេះដូចជាមានលក្ខណៈទៅស្រួលធម្មតាការបដិបត្តិធម៌អីក៏ជាមិនជាអីទៅល្មមឃើញរឿងប្លែកមួយ ឆ្នាំ96 ពី4ហ្នឹងប្រសងនិមន្តបិណ្ឌបាតជារូបភាពដែលជារូបភាពមង្គលជារូបភាពដែលពុទ្ធបរិស័ទឃើញទៅគួរជាទីជ្រះថ្លាណាស់សម័យនោះសម័យនេះក៏ជ្រះថ្លាដែរតែសម័យនោះខ្ញុំកណ្ដាលនៅចាំបានឃើញប្រសងនិមន្តទៅនឹងស្រគត់ស្រគំបើឆ្លងខ្នល់ហ្នឹងមកទូលានហ្នឹងក៏គេឈប់ឲ្យលោកនិមន្តឲ្យព្រះអង្គនិមន្តទៅហ្នឹងមិនមានអីទេ មានតែបាតមួយហើយបើមានកូនសិស្សទៅឃើញកូនសិស្សតូចមួយកាន់ស្រាក់នឹងរត់តាមក្រោយត្រឹកត្រឹកត្រឹកត្រឹកទៅគាត់ចេះតែមុនទៅញាតញោមណាមានសទ្ធាក៏ដាក់ញាតញោមណាអត់សទ្ធាទេក៏ហួសទៀះញោមទៅម្សិលមិញខ្ញុំកណាម្សិលថ្ងៃជីកឡានមកកាត់ក្រុងបាត់ដំបងពេលព្រឹកហ្នឹងឃើញការបិណ្ឌបាតហ្នឹងផ្សេងពីសម័យខ្ញុំកណានៅក្មេងៗ ឃើញលោកនោះស្ពីថងយាមផងថងយាមអស់ខ្លះធំដូចក្រុងយ៉ាងស្ពីឃើញដៃនោះកាន់ឆាត់ផងឃើញដៃនោះអោបបាតផងឃើញជើងនោះពាក់ស្បែកជើងផងនិមន្តអញ្ចឹងទៅហើយ
Cả bộ phật nó cả nỉ muôn tâu nó đôi chìa mình sâu chìa nỉ tê là mơ phạ lạ mơ lơ mơ cao nỉ muôn khơi rụp hiệp nắng xên phì xa máy ca phì xam sập chân nằm môn ông khá ở đạ bạc nâng mục tế cái lục tổ đạ nâng chân kè đào tâu mơ dù dù đôi sự điên nè đỏ mình tích đôi nè tổ rô trầy nè nhà mình nỉ mênh chìa rụp hiệp nỉ xên nhằm phì xam sập chân nằm môn nị chia cá prai prul vi vật tử này cách bắt để bắt tham ở bên này nó không propốt sát na nâng khơi con đặc khai bắt bong muối mà khai đặt tay tiết của ai miền cá prai prul khla chẳng nhận nhôm khơi chẳng hãy chờ ngon nhận nhôm put bỏ sát khla luôn chờ tới ngon tha chờ vây đại chia put sát na đại dương cầm bông căn để chỉ khâm xa căn ta na chúng ta căn propốt sát na bà khơi xin tì tê vì khả nền chóng nhận nhôm tàu chụp bốn tù xăng chụp bốn nó miền nó không nông vọt nó lô cừu trà tạc ca nó miền bộ buôn nhưng tao miền côn nhưng tao nữa miền côn lô miền bộ buôn lô ấy chẳng tao nâng nông vật tê kê nâng cái xài xin chẳng xăng chlai mà vinh à lâu miền tàng nghĩa tàu lọp tàu rua ca xâm đay bà ca xâm đay nhưng bà bà xa ma xâm bốt chìa mật chá thà bà ông xâm đánh trọng ná hào thà chìa cá chìa Phật Sát Sá. Phật Sát Sá ní xông bà chạy chấm ràn bô nhận nhôm Phật Sát Sá ní prai thà chìa phía priên bà đau rô bò Phật chìa mà chạy. Prai chả nít bàn tay tập bàn năng bàn ấy thà Phật Sát Sá ní chìa phía priên bà đau rô bò Phật Sá Má xâm bút chìa mà chạy. À vây chìa phía priên bà đau rô bò Phật ông. Krai tra dung from bun kai, pasama, some put bong. Lok, parok ferno, chat to wrong mahas on the bad, pakas some dying and be mere kia, padet patia, robot praong. Some rap put the sars on the kachun, some rap be pop loke the mule. Mian peta, sap papa, pasa a kat a nang. Ku sala so, pasam patia, sat chat the prayao, tap banang. Ê tăng Phật thiên là xa sân năng. Biện ní prai tha xôm nẹ tăng lái chi diếm bẩm pinh nâu cụ xo là thố. Lẹ bong nâu ạ cụ xo là thố. Nâng rẹ xa chất ở ngọp. Ê tăng Phật thiên là xa sân năng. Biện tăng ọ ní chia biện bình bạc đau rô bọc bởi Phật sạch ná. Ê tăng Phật thiên là xa sân năng. Nây biện chia biện bình bạc đau rô bọc bởi Phật tăng lái. Chẳng Phật Phật Sát Sá xâm đại chí âm chá nâng khăn ông sẽ kết đây Phật Kha xâm đại nâng khăn ông ở Vát Pá để mau của Rập Bọc Phật Sáma xâm Phật chí âm chá nâng cứ chí lúc xâm đau vô cách bạc để bạc này ảnh cứ Phật Thô này ảnh mê này thà phơ lọ phơ nâu ẩm phơ lọ lê bong nâu ẩm phơ ạc rõ rơ xa chất ở sát Phật Chá nâu kỳ lê tiếng lái bây khuyên ní chỉ biết bình bà đáo nấy bệnh bút tương lai. Bấy nhìn nhóm, nâng chú mô thá bệnh bút tương sát nà. Bạn ta chỉ ạ cổ xoá là thầm mây ní khá đấy, cần lo mau khá đấy mà nó mùi chùm nuôn. Bạn lợc thả, bạn lợc chìa tịch thệ mau thả bệnh bút tương sát. Biết bình bà đáo rô bọc bệnh bút chìa mà chá. Mình mến chìa sát nà. Nhạc bố giang được thật này, cứ mình trao tì. Đời xa nẹ tăng ọt nú. Cọt sắc xa nó trước đây nó lô kháng lệch. Đại kỳ pra, đại kỳ nỳ dây tha religions. Kỳ pra bị bỏ phía xa ông lê, bị ông lê muối. Nhạc là tha Buddhism is not a religion. Buddhism is philosophy. Buddhism is something else. Đại xa cọt mà nụ mùi chùm nuôn sắc xa xa rao chiều. Bị bỏ phía xa ông lê, bị tha religion nâng máu. Có một đau vô tha Phật Sát Sá mình mến chia Sát Sá. Phật Sát Sá mình chia Sát Sá dạng đôi mà đích bà ông trả xâm đánh thà Ê tăng Phật Thiên là Sát Sá năng. Bịa bình bà đau kháng lớn ní chìa bịa bình bà đau rô bọc bà Phật chẳng lại Sát Sá năng bà thà bình bà đau đi chùm mê riêng chìa bằng riêng. Chân đẹp lạc có ớt dùl lụng chá. Bịa religion ní ná bà xân chìa lụng chá riêng phía xa năng sắc xa bịa năng ổ chữ mên tên ná bà dù mà bà thà religion năng bà thà Sát Sá năng có ớt tôn trâu tiết vì ớt cục này đi bịa Sát Sá năng bịa religion ní bà bà ớt đôi khí nè mà rôi phê rối ớt trâu tế lụng chá
Phần thái về ọt miền, bà sân chiên nẹ sạc xa phía xa ông lý, phía xa khám ai bộ phía thả rì lưu chân ni ôi mau, thả xây mà mặt chì phía xa khám ai dương nâng viên mình miền nâng chả. Phụ phía rì lưu chân nâng miền này chả ná. Way of life, teachings. Hai cái prai mùi tất thà chì tùm nẹ tùm nôn ní, mà nụ hồn nâng bệnh à tì tếp tù tiệt. Nhưng bà sân chì dương sạc xa phía nâng hai hào bà bút sạc xa tham mên chì sạc xa. Đấy phụ ai lơ mù lật thàn ca sạc xa nây trức đầy rồi bò phía thà rì lì chân khó tùm đòn. Khó hai. Thầy cả nam toàn khơi nẹ nì dây rương bọ sài rương nè, cả nà dây ngay nâng ngay hai. Phụ xong ông khá lúc chưa tam kết đáy lúc thà bút sạc xa mên chì sạc xa. Mên thế em chà. Phụt sát sát nâng chìa sát sát nâng. Pịa sát sát nâng nông tin ní kê xâm đáy ở ổng phí ká bỏng riêng. Ká tra xâm đáy. Rồi bóh bà phút chìa mà chá. Kê mên xâm đáy rương xa xa nạ vị thi ấy tăng ổng ní tê. Tu xa nạ tiền. The concept of the word is much broader than that. Nè khlá. Có ọt dù chăng lông chá. Đáp pịa nâng toàn ní. Bà phút sát sát nâng chìa sát sát nâng. À vây chìa sát sát nâng. Nó khá nông tu xa nạ tiền pịa rồi bọc máy. Bịa thả sát sát xâm đau tổng ọ, xâm đau tổng lửa với ca bóng riêng. Bạn tay ca bóng riêng ấy, mấy đường nôm sát sát này mùi nâng tì tây bị khả nề. Đôi bà bút chưa mà chá, bà ông xâm đánh. Thà bà bút sát sát cứ chia ca lê hợp bóng nâu ổng bơ ở cỡ, bóng pinh nâu cổ xóa. Hai phư chất nâng ôi sát, ta thà quốc ôi xmua thá chìa bịa bình bà đau, rô bó bà bút tương lai. Rứ có rô bó bà ta thà quốc. Chẳng cứ như vậy ông bí mê kia bà đệ bà tìa nâng bà bút sát sát nà. Thằng ngày đây bà ông xâm đánh nâu bà thông ở xe tế sát nà. Kà xâm đánh thua đồng bôn. Đại miên chú mô thá thông mà chắc cặp bà vật tà nạ sốt. Bà sốt lại lục bếp đô chìa kà. Chìa chạc mùi đầy rung tràn. Chìa cà kai lăng nâu xa phê viết thông mà chết đầy. Ai nhăn ai bị phục lúc, nhăn ai chỉ vượt rồi bỏ mà nụ lúc nâng bàn sốc. Và ông xong đây, cả lẽ bằng nào át tạ kẻ lệ mà thà nà dô kia. Cứ cả bởi bật phư toàn là cam lơ khuôn. Đội nhiên nhông khá, chả lắm. Đó xong xa chôl vọt chôl tớ cất lên hiên bò rì phục ở hà chăng anh thà khá lạch lăng kì lệ. Lạch mình kì lệ. Mà hiên đê kê sát lan là ô mà hiên chi. Mà hiên... À vậy đã chia là ơ còn hiện nay thư giang mấy ơ luôn còn nâng lùm bạ. Đòi bà can thạc lại kỳ lệ, lại anh chơi cho anh ấy chứ mô thạc át tạ kỳ lệ mà thà nó vô kia hơi nhìn nhóm. Tạm biết ọt tệ tôn cách bạc để bắt nông bột sạch ná. Ọt tệ tôn tạo nâng rương lọc bó. Sát lưu mà sát đi. Tệ tôn tạo nâng lọc bó. Tệ tôn tạo nâng chết đời sát rưu mến. Mình sát. Nói chứ chùm râu. Nói cách bạc để bắt chẳng dương nệ căn bột sạch ná ní. Ất mình bà nhà hà chú mùi nâng lọc bó lọ, rưu cơ lọc bó mình sâu lọ, ấy dàng mấy nông nây tha, mình chỉ tô mà nó, mình chỉ sâu mà nó. Bà miên lọc bó lọ, có bà ra tao, bà lọc bó nâng mình lọ, thế có tôi tui dụng lọc bó nâng tha mình lọ anh chẳng tử. Chẳng nâng nông tham mà chạc cặp bà vật tà nạ sốt nâng, bà lâu xâm đánh tha, lẹp bóng plâu bí, tìm mùi, Ất tạ kẻ lệ mà tha nà dô kẹ, cứ cà thơ bạp luôn. Tì bí cứ cà mà sâu khá là cà nà dô kẹ, cà sà bay. Chỉ rồi mụt nó không cảm. Biết không cảm nóng tên ít sợ bái trong dây thà. Miền mà nụ mà bà phê nó còn ọt dù thà. Miền sẽ cái đây là ô, miền sẽ cái đây là cỡ ấy. Thế còn mình dù mong cái thà rùa chứ à rùa chứ. Ở đằng xoay miền, đằng hào miền sợ bái tư. À vậy đây chìa khâu chìa khăn át, chìa kết, chìa cọm. Chìa sơ là thô, sự chi và thô, côn là thô ấy. Còn mình kết có thà vì ọt miền tầm lấy. Chẳng có chết thà rùa. À vậy đây chết còn kết thà sợ bái, còn rùa chẳng tư. À nóng cái chúng ta mất nó không sẽ kết đây, nó không cảm, mình này thả sợ bài cực dàng, à vậy cũng chạy tục. Bởi lúc thả nâng có chỉ hết nó mòn nó vì nét đấy. Chân liếc lâu phí nâng nhìn nhóm, cứ cà phơ bạp luôn. Bởi lúc hào thả, ạch tạ kẻ lệ mà thả nó dục kia. Hãy nâng cá sợ bài khua, phần toàn này sẽ là thô, sự chi và thô, cô nó thô, lúc hào thả cà mà sợ khó là cà nó dục kia. Chân lúc ai bà để bạp lâu cần đà mối chú mua thả, bà để bà tí đời miên mẹ ông bà mấy chía, chìa lâu. Nụ ấy lúc hào thả chìa kích bà để bạp ở trầm trâu, đời xâm đá chìa ama cha xua thả, tròn na hào thả bà bút xa. Nụ hơi kích bà để bạp, bà bút thả vai chân nạ nụ hơi chìa đam chom chìa rước cua nấy bà bút xa xa nà. Cho bà bút trò tà nạ chìa vầy. Cho bà xong trò tà nạ chìa vầy. Bà bút chìa mà chá. Chìa tu ong. Bà chân nà sấy. Đại chìa mà nụ lốt. Bà đại bát.
rung chất hơi trả đắng bị thả trả đắng mình này thả dù nếu cho bác này thông một chuyện đi sắp hiệu viện thông một chuyện ná để ai nhàng ai chỉ vượt một nụ lộp bàn sẽ cái đây sốc ta thả cốt hào thả thông một chuyện nó chưa thông mẹ mình đã chết chưa mê kìa chưa bởi phút sạch ná cho xong ra tận ná cứ chưa bố cuốn đại chôn màu sang phân nua chưa krom này nè búa bị khổ xóng đại bình chất bình thám tổ tu dốc nấu thông mẹ viên này rô bó bác sá ma xăm phút chìa mà chả chẳng xua thả cho bác sân ជាអត់ព្រះពុទ្ធអត់ព្រះសង្ឃតើព្រះពុទ្ធសាសនាមានឬអត់ព្រះលោកសំដែងថាមនាលវិខុទាំងឡាយសភាវៈឬក៏ធម្មវិន័យធម្មជាតិដែលតថាគតបានត្រាស់ដឹងនេះគឺជារបស់ដែលមានជាធម្មតានៃលោកនេះមានមកហើយទោះព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងក្តីព្រះពុទ្ធមិនត្រាស់ដឹងក្តីធម៌នេះធម្មជាតិនេះសភាវៈនេះគឺវាជានិយាមជាត្រប់ជាមរតកនៃ ពិភពលោកនេះអញ្ចឹងធម្មតានឹងឯងគេហៅថាព្រះព្រះធម៌ហ្នឹងគឺជាសភាវៈធម្មជាតិហ្នឹងសភាវៈធម្មជាតិយ៉ាងដូចម្ដេចព្រះលោកសម្ដែងថាកាលណាអស់លោកអ្នកពុទ្ធបរិស័ទចម្រើនមេត្តាធម៌ចំពោះមនុស្សជាតិគ្រប់ទាំងអស់អានិសង្សនៃមេត្តាធម៌ហ្នឹងញ៉ាំងចិត្តរបស់អ្នកឲ្យត្រជាញ៉ាំងភាពរីករាយនឹងការស្រឡាញ់ពីមនុស្សនិងទេវតា បើសិនជាមនុស្សមានមេត្តាច្រើនអ្នកដទៃស្រឡាញ់បុគ្គលនឹងច្រើនសូម្បីតែអត់មានព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងក៏មេត្តាធម៌នឹងនៅប្រកបនៅក្នុងលោកនេះជាដដែលត្រង់នោះឯងដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គសម្ដែងបញ្ជាក់ម្ដងហើយម្ដងទៀតថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអ្វីដែលតថាគតសម្ដែងនេះគឺជារបស់ដែលមានហើយតថាគតគ្រាន់តែរស់ឃើញឬក៏លោកប្រាប់ពាក្យថាគ្រាន់តែត្រាស់ដឹងនៃសភាវៈពិតនៃធម្មជាតិនេះតែប៉ុ
ở xưa sắp đạp mình tên xong đau lúc xong đau tràn nhóm cái này sẽ kết khơi nếp rai lúc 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 bình dương lúc hào lúc nếp rai ổng khá bần lúc hào nó đôi khá ổng khá lúc hào thả Phật Sát Sá nâng cứ xong đau đo sơ sơ mà thích bà nhà Phật Sát Sá xong đau đo trai sạc hà tặng bay nâng Phật Sát Sá xong đau dù ở đây dùm mẹ ổng bầm bay bần tay xa rốt sẽ kết đây tặng ổ Phật Sát Sá ní bị bình bật đau rồi bỏ Phật Chìm Chà ní cứ xong đau dù Phật Thô ní cứ xong đau dù sơ phê viết thông mà chết đai Phật Sá Má xam Phật Chìm Chà bạn trả đằng hai nâng xâm đánh prap đoàn bị phục lúc trong mùa xông bệnh mà hát thê rạch trìa xông ạ nô mô tình yêu.